Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi di channel YouTube kami, Story Midwifery. Saya Siska Syama. Di sini saya akan memberikan tutorial etika batuk yang benar. Selamat menyaksikan. Jangan lupa like, komen, dan subscribe ya, dan nyalakan notifikasinya. Bye. Virus corona saat ini menjadikan masyarakat di seluruh belahan dunia dituntut untuk lebih waspada. Virus corona dan kebanyakan virus lain dapat menular melalui cairan tubuh, termasuk batuk dan bersin. Nah, hal pertama yang harus dilakukan untuk mencegah penyebarannya adalah menggunakan masker. Hal ini dilakukan supaya virus ini yang keluar tidak menular pada orang lain. Nah, disarankan untuk menggunakan masker kain karena masker bedah hanya digunakan untuk tenaga medis yang berada di garda terdepan melawan virus COVID-19. Saat bertemu orang lain, cukup saling menyapa tanpa bersentuhan dengan menjaga jarak minimal 1 meter. Biasakan menutup hidung dan mulut saat bersin menggunakan siku tangan. Ingat, bukan menggunakan telapak tangan. Untuk menutup mulut dan hidung, bisa menggunakan tisu. Namun, jangan lupa segera membuangnya ke tempat sampah. Selanjutnya, biasakan untuk rajin mencuci tangan dengan benar, yaitu dengan 6 langkah cuci tangan. Dengan menggunakan sabun dan air mengalir setelah menyentuh barang apapun. Jangan lupa untuk langsung dikeringkan dan buang sampah di tempat sampah. Tutorial etika batuk yang benar dari Story Midwifery. Biasakan kita menjaga kebersihan diri sendiri untuk mencegah penyebaran virus ke orang lain. Terutama saat pandemi COVID-19 ini, tetap di rumah ya. Lindungi keluarga kalian dan diri sendiri. Semoga bermanfaat. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.